Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduan distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Nem sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa paggatod kan programang ini sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot po kan Samuyan Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Yaon man po dyan si Kuya Mon Daem, Pading Tuts Disulo, Councilor Ian Buena kan Kamalig, siyempre si Sir Willie Isplana, pati po si former Councilor Dante Magallanes kan Daragalbay. Yan po dyan sinda sa Special Projects, 2D Special Projects. Of course, si Jos Barcelon kan Albay Young Farmers Program. Kasabay man ang samuya pong mga muses sinda Ate Hazel saka Ate Erika. Kami po gabos, nagpapaabot kan samuyang pangungumusta, siring man paglaom, nakamupo na sa maray na kamrugtakan sa mga oras na ini. 10 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Siring man kami po nagpapaabot nin maugmang Pasko sa Saindo Gabos. Tulungal daw na sa Kuya Nem, Pasko na sincha ko. Bueno, ano nga yan pag-uro-istorya niya to ngunyan? Pero bago ang iristoryahan, kay puha na kumustahon niya to ang sa tuya po mga parantabay sa manlain-lain pong lugar, digdi po sa 2nd District partikularmente. Dyan tabi sa ano nga ran kay ni? Dyan sa Rapu-Rapu. Uy, maray na hapon sa mga parantabay niya to dyan sa Rapu-Rapu Albay. Kay Primong Vicente Balyaran dyan sa Mananaw. Kay Barangay Captain John Saligumba dyan tabi sa nungaran kay ni dyan sa San Ramon. Gabos na mga parantabay niya itong mga barangay captains and barangay officials. Dyan tabi sa Rapu-Rapu Albay, maray na hapon and Merry Christmas sa Saindo po gabos dyan. Sana maging maugma asin matuninong ang satuya pong selebrasyon kan Pasko nin pagkabuhay. Tama ba ya? Pasko nin pagkabuhay o pagkamundag? Yes, Pasko nin pagkamundag. Taso Pasko nin pagkabuhay palan, sukuan yan Easter Sunday, di ba? Ayun. Kaya Pasko nin pagkabuhay. Siyempre, dahil po magkakaigwan nin Pasko, kung mayo po ang mga Christmas carols. Kaya ngunyan siguro, puro mo nakita mga Christmas carols ang mga music niya to, ade? Maligayang Pasko kayo'y bigyan, masaganang bagong tao'y kamtan, ipagdiwang. Sabi po ni Ma'am Janet Madrid, Merry Christmas po to your family. At mabuhay, Same to you po, Ma'am Janet. payapaan, manupunino. Diyan po sa Manito, maray na hapon and Merry Christmas man tabi. Ngayon humahalik sa Vice Mayor Carlito Billod and family. salamat Kay Manay Tina. Aguinaldo. Maray na hapon and Merry Christmas tabi sa Indo dyan. Puninong manopuninang
Narito kami ngayon humahalik sa inyo Ano daw kung nagluto si Manay Tina kan masiramon na sutanghon? Ninang sa Ang sikreto niya, sikreto talaga kung ata masiramon. maligay Nagumon, sabi kan mga taga-naga, namiton Kuya Nems an anong ngaran kay ni? Hanit. Ipagdiwang Namiton ang hanit. upang manatili Sabi ni Kuya Nems, sige man sa nangyan istorya mo. ang buhay na lagi Ano daw ngayon kung bago magbagong taon, magdara ka kandig di sa DCGB. man Pwede ba gano? ngayon humahalik sa Pwede ba ga? may salamat Ano daw tabi Manay Tina kung maluto kakayan sa Sabado? naldo bibigay Kung makaluto ka lamang sa Sabado? Kaya naman na gumo na yan na sutanghon. Ano yung babaga paano? Ang sutanghon ninda, paano nin supatis? Di ba? Iyan na sutanghon ni Manay Tina Bilyudo dyan sa sentro kan Manito Albay. Paano ka namit kan hanit? manupuni Iyan. narito kami ngayon humahalik sa inyo Siyempre maray na hapon and Merry Christmas sa gabos na miyembros kan Sanggunian Bayan dyan po sa Manito. ibibigay manupuni nung Yung mga barangay officials. narito kami Hapon dyan sa Kabit sa panginginot po ni Barangay Captain Adelpa Lana Viñas. sa ginaldo kong Siring man kay Barangay Captain Ruben Mangampo. Dyan tabi sa Barangay Balabagon. Barangay Captain Rona Viray. Dyan sa Barangay Hulugan. Kasabay po ang sa imong mga opisyalis dyan. Siyempre si Barangay Captain Payuan Ortiz ka na nagutgut. yan ang inda Merry Christmas po sa Indo dyan. kikinda-kinda kukura-kura Oy si Pading Bad Boy. yung mga mata Pading Bad Boy, Barangay Captain Eleuterio Daip Jr. Kanpawa. kurat ng Puwerte so sa imo pong preparasyon kasuhapon yung Christmas party sinok-sinok kan mga barangay officials dyan sa munisipyo kan Manito. iba't-iba Merry Christmas sa imo tabi Pading Bad Boy. ating isabi sa Siyempre sa kuya pong primohon si Barangay Captain Daen. tambaka William Daen dyan po sa Itba, Poblasyon Manito Albay, and of course kasarabay po saya pong mga barangay officials. mundo sasabihin Si Barangay Captain Manoy Estoy Daen ikot-kurat dyan sa Kawit. Hoy Pogs, maray na hapon sa imo palang tabi Pogs. ibang Si Pogs sa Magallanes. habang Dyan tabi sa Dicamp Dicamp Resort nagdaga dyan sa Buhatan Kawit. Maray na hapon sa tabi sa imo and Merry Christmas Pogs. sumisinok-sinok lang malundo sasabihin pupulupot-lupot Dyan po sa Balasbas. Oy, maray na hapon tabi Merry Christmas sa Barangay Captain June Paite. ng candy Garo nagpaligas pito kasubagong aga. Siyempre si Barangay Captain Riga Nestor Nelson Serrano dyan sa Bamban and officials. Merry Christmas sa Indo. sila ganyan ang kurat ng mga bintuin Maray na hapon and Merry Christmas kay Barangay Captain Cog Galvez o Gualvez. Dyan sa Buyuk. sila ding-dong-ding-dong And of course, si Barangay Captain Nestor Baldano kan Manumbalay, kasabayan sa mga barangay officials. Merry Christmas sa Indo dyan and good afternoon. Maray na hapon man kay Barangay Captain Balitaon, si Kulit. And of course kay Barangay Kagawad Mading Elma Alcera and family. Dyan tabi sa Tinapian. On and the best, si Barangay Captain Erwin Astanyo.
Garo ikaso dancer of the night kaswapon o kasubanggi. Good afternoon sa imo, Barangay Captain Erwin Astanyo kan Malubago Albay, Malubago Manito Albay. Kasarabayan sa imong bilog na konseho. Tuwing Pasko, nagdarasal Diyan man po sa Kawayan, kay Barangay Captain Jun Babasa. Good afternoon and Merry Christmas. ka sa lamang And of course, dyan sa Kabakungan. Last but not the least, Merry Christmas and good afternoon kay Barangay Captain Tata Felix Arteta and Barangay Council. Siyas, mayroong O, digdi sa ligas, piday ko turoom. Kaya maray na po na sa natabi sa Indo, Merry Christmas. Gabos na mga barangay officials kan Ligaspi, saliw di dyan man sa Daraga and Kamali. Risaligalig Dyan sa First District, Merry Christmas. nagdarasal Oy kay Lula Gloria, dyan tabi sa San Andres sa Santo Domingo, Albay. Pasensya na tabi Lula, aday ta ka na bisita ka subagong aga, ta nagkaigwa kami ni na emergency meeting. Duman po sa munisipyo kan Manito. Pero promise Lula, sa aga, alas 10, magtuparan kita dyan sa Barangay Hall, kan San Agustin, San Andres. at Dyan tabi sa munisipyo kan Santo Domingo. tanda ng Yung mga listeners niya to dyan sa Barangay Tuburan, Ligao City and Barangay Paulog, lalong-lalo na tabi yung mga barangay health workers na to. sa Maray na hapon and Merry Christmas sa Indo dyan. Castañedas at Aurora, tuluyang kanta ay saliw. O sa mga nakaantabay sa tuya dyan sa Facebook Live, maray na hapon sa Indo, magandang hapon and Merry Christmas. Pasko Saan man po kayo naroroon. ang bawat tao at nagpapasalamat sa pagsilang ng Diyos na hari ng mundo. Okay, ikaw na lang kita. Ikaw na kita ni na 20 minutos, makalihis po alas 4. Mahaalong mo yun ang mga barakalon, Kuya Nems? Lalong-lalong na sa mga produktong agrikultural. Malangan na iso sa kung ihadoy na po. Ano niya kung ang gusto mong regalo ko sa iyo ngayon na Pasko? Uyo ko man simbag sa kuya. Regaluan mo sa naya ko ninong kisibulyas. Ayaw ko naman, si Bulyas nan piga agad sa tuyang regalo. Tamalon bagan si Bulyas ko niya. Gurano mo nan kilo, lang 300 gad, si Bulyas na sana iregalo sa iya. An ukrang niyan garo 130 kilo. An sira Kuya Nems. So, ara mo ito sa mga gat. Nasira mo bagayar pag kusi doon. 480 an kilo. Hamak dat? sabi kan mga teenager, hamak dat? Sus marisip. Lalo na ngunya na magpapasko. Talagang kaipuhan niya ng mga bagay na yan. Sabi nga ni Bakayan, minalang ko daw ang presyo kung ang demand halang kawon versus ang supply. Mahalon mo niyan ang mga produktong agrikultural, pero nata daw yan Kuya Nens, paliwanagi daw ako. So mga producers kayan, dahil managarasin sa baga subuhay ba ko? Ang mga paratanom niya to, iyon inot na titamaan pag nagkakaigwanin inflation. Paglangkaw nin inflasyon o presyo kan mga barakalon, iyon inot na natataritian kan mahalon na presyo kan sa indang produkto. Imagine mo yan, ang talakito o itong mga gat
480 pesos ang kilo. Ili nga tabi ang kabuhayan kan mga parasira niya to. So yan ang pinag-aapod na irony yan, o talagang tinuyo yan. Sa bagay, dahil ko lang marumduman so Bible verse, garon na sa Psalms ito, na sabi duma, ang mga paratanom ngayanin ubas, dahil man nakakanamit kan pinakamasiram na alak, asin ang mga karpintero, dahil man nga nakaistar sa palasyo. Ako'y iniwan mong nag-iisa. Duman nga ni kayo sa Sipukot, may pinagibuan ako duman ki sukat ribagatabi na kahoy, Kuya Nems. Uyugon mo nga, kuminulang ki pirang pidaso ito so salog duman kang katri. Rinong ka baga so rinong ka kang karpintero so lanob niya. Iyon ni sinalida duman sa kulang na kahoy. Kaya palan an paragibunin harong dahil man nakaistar sa palasyo. Miss kita. O ini man na music tang ini, o malungkot daan Pasko niya, tamis kita. Si sa itabian na sa sentro kan selebrasyon kan Pasko. Awer daw. Si sa itabian na sa sentro, o kung bako man, si sa an bida kun Pasko. Sabi nga ni Kuya John Balde, si Cho Abdon na Balde, dakul pa databi sa mga Pilipino ang nagtutubod na ang Pasko databi birthday ni Santa Claus. Higit sa'yo. Pag-irumdum lang tabi, ang bida po pag Pasko, si Kristo. Bako si Santa Claus. Di ba? Pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita. O gilid, Pasko'y sasabi, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka na iba. Siguro, narumduman kayo niyo sumisa di galyo na may kukimanan siya. Tadi ba bagaman ng gadano, may nagkakariparo na imbis na magsirimbada sa mga uto naman sa may gilid kan munisipyo. Yaon naman sa duwan dahil masabutan ko nagnunubina, nagrosaryo ko. Siguro ining kantang iniyo, experience niyo ki narumduman so agi-agin sumimurian ninda, ngaya mami sa di aginaldo niya kita ngunya nagsusulo na siya tabi na yan kaya malungkot na ang Pasko niya, malungkot na ang Pasko niya ta binayaan siya. Dahil dapat arugan ang Pasko, sabi nga ni Kayan, ang Pasko iyo po ang panahon ni na kagaya-gayahan. It must be a joyful experience to us. Experience yang magaya-gaya. Nata, kasi yan ang kagaya-gayahan o kaugmahan na dara. Dara ang promesa ni na kapatawaran kan sa tuya pumakasalan, siring man ang promesa nin buhay na daing kasagkuran. Di ba? Kaya day ka mo magpara ngaran kayo ni? Magpara tungkos dyan sa mga komersyalisadong selebrasyon nin Pasko. Ano ang puput sabihin kan komersyalisado? Ang sarong halimbawa araw kayo ni? May mga nasyon tabi, Kuya Names, na bako man mga Kristiyano ang tao,
Pero nagigirundom sindakan Pasko sa paaginin pagpabakal nin mga bagay-bagay na ikinabit sa Pasko. Halimbawa, Thailand. Ang Thailand, ano yan bako man yung Kristiyano. Japan. Pero dakulo nagsisilibra sindakan bako man selebrasyon gayud kundi nag-uuyon sinda. Nagsasabay sinda sa selebrasyon kan sarong komersyalisadong Pasko. Di ba? Dakulo na mga bagay-bagay na ikinakabit sa selebrasyon niya itong mga Kristiyano kan Pasko, maski bako sinda mga Kristiyano, bako yan ang mensahe. Bako yan ang mensahe. Kasama halina, halina, magalay ng panalangin at dalawin halina, halina, ang sanggol ng inang birhen. Maghanda-handa Sa pagdiriwang nating gagawin at sigapin din, mapagmahal ang damdamin natin at lahat tayo ay dapat magdasal ng mataimtim. nang tayo'y pagpalain. O mga kasama, halina, halina, mag-alay ng panalangin. Sa Belen tayo. Okay, kung na kita nin 30 minutos, makalis na po ang alas 4, mabalik kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundo. O mga kasama, halina, halina, magalay ng panalangin at dalawin halina, halina. May nagapod sa kuya. May nagapod sa kuya. ng inang birhen. Maghanda-handa Sa pagdiriwang nating gagawin at sigapin din, mapagmahal ang damdamin natin at lahat tayo ay dapat magdasal ng mataimtim. Pinag-atid-atid to kuya names kung madiskutir pa kay ining ining sarong topic na Ay ng panalangin. ito bagang full devolution sa 2024. Ano ang mga ngaran kay ni ang mga pinaghahaditan lalo na kan mga sa tuyang mga political leaders, magpagayay. mga elected officials. Pero garo dahil nababagay dahil nababagay ngunyan sa tema kan sa tuya pong selebrasyon na pinag-antisiparan. Bawat taong isini. So pinaghahaditan bagang kakulangan sa national tax allocation dahil po duman sa hababang koleksyon kan nakaaging 2020. Hababang koleksyon kan BIR kan customs. Kaya nagtao man po inin kabawasan duman po sa national tax allocation for 2023. Magdiwa So yan ang saro sa mga pinaghahaditan niya to. Sabi baga po duman sa sa taglay. Bareta ang full devolution dapat tapos na ngunyan na 2024. So iwaglitang
Na kung araw kaya na kulang man ang pundo kan mga local government units, madidipisilan, lalo na ito sa piga-apod na fund misalignment. Pasko kasi Yung fund misalignment. nyo ang Meaning, may mga function sa national government, Kuya Names, na itatransfer na sa local government unit dahil kasabay na pundo. iniyaan. O paano yan magandar? Kami po ay Sabi mo nga dahil kamatukar ka, ngunit pigdidiscuss mo na nga yan. nanggaan. Nagsadya Aladang na lang kita kay mga magagayo ng mga Christmas songs, aday. ko ay awitan. Kung gusto mag-shout out, o digdi ka mo sa 0939-880-1367. At masaga So pinakamagayon naman na greetings, tawan ko ki 100 peso load nin load sa cellphone. Sa mala Kung nagantabay pala si Councilor John Solinat kanman ito, dahil kupig ako sa imong apod, upang na pod kaya, naka-patch in digdi sa kuan, sa console. Kaya ang pag-istoryahan tatabi kagawad yun, madadangog kan bilog na kinaban. Taod-taod na lang after kang program tabi, ano? Kayan ang siyang namamasdan dito at kahit saan man. tuwing araw ng Pasko, nagdiriwang ang kahit Maray na hapon pala ang mga Mr. and Mrs. na'y buong Usong-usong ngunyan ang barayli. lumbay. Tapirang taon man hanggang kita na suppress, ano? So mga Mrs. Baga, halos nagtarakla sa mga tuhod. Halos 2 taon dahil nagkuray-kusay, kaya aranong-arang kaya niyo, mga maragkuto na sa tuhod. Kaya ngunyan, sige-sigian sa inda pong buro barayli, lalo na ngunyan, nakadakol na mga party-party ngunyan, ano? Pero dahil manggaray paglingawan na mag-iingat po kita sa transmission in COVID, ang nabareta po sa bilog na kinaban, nagakaigwanin apod kayan, relapse. At may amigo nga ni akong padi na hali duman sa Amerika, naguristoryahan kami. Sa lahat Talaga da po na nagbabalik. Nagbabalik ang pananalasa ng COVID-19. Duman man po sa Canada, saro sa mga dati niya itong kairibanan sa media sa Ligaspi, ang tinaritian man. Kaya ingat man giraray kita. Tayo'y magdasal. Sabay sa pag-iingat po sa COVID, ang pag-iingat man sa sobra-sobrang collateral. Ano man yung collateral? Cholesterol. Galian na ating Bata, ano daw yan? Maski anong kaiingat mo? Pag nailing mo na sumaragsi po na litson, dahil ka nanggad makakasayuman, na dahil ka masimit, maski diit. nauna ang tatlong haring mago. Pero ang maray kaan, pagkatapos tabi kan selebrasyon niya to kan holidays, magpa-check up ka mo, magpa-blood chem ka mo. Ayan po ang advice kan sa kuyang doktor, gusto ko magpa-blood chem ngunya ng Disyembre. Sabi niya, magiging killjoy niya ako. Sabi kan doktor, magiging killjoy ako ngaya kung tugutan ta ka na magpa-blood chem ka ngunya na bago ang Pasko. Mas magayon niya pagkatapos gayakan Pasko. Ang magayon kayan, bisitaon mo balikan mo so resulta kan sa imong blood chem last year. Tangani pong igwa kanina comparative analysis kung nagbawas o nagdagdag. Ako medyo nasa borderline na sa kuyang cholesterol tapos triglyceride. Pati po ang uric acid. Kaya kasusaro, dahil naman ako nakasapatos ko yan bigla naman na nagkurulog sa kuyang bitis. Bata, ang gout baga, bago man siyang makulugon, medyo magatul-gatul na gusto mong pagkagaon, pero dahil mo makagaon, minakulog. Kaya may baston kita kasusaro. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masu
Pasko. O maray na hapon pala dyan sa mga parantabay niya to sa Santa Misericordia. Dyan tabi sa Santo Domingo kay Eileen, kay J. Louie, sirigman sa indo pong immediate family dyan. Kay Cody, maray na hapon and Merry Christmas. Sa Pasko. Oy, kay Francis. Santa Claus. Kay Francis Istayan, maray na hapon tabi sa imo, cheese Lahat and Merry Christmas. ay naging masunuri. Siringman kay Ma'am Mirna Ferrer, Kayo. kay Honorable Kisner Kyle Gonzales, an SK President kan Manito. Oy, sa sakuyang tugang na babae kay Dai and kay Boots. Sa araw ng Pasko. Maray na hapon kay hermanong Arabo. Tapos kay Bubit, maray na hapon and Merry Christmas. Darating. Santa Oy, kay Manay Eden Gonzales. Aguri. Merry Christmas tabi sa imo, Manay Eden. Kayong lahat. Councilor John Villar kana Pulangi. Sir, Honorable John, maray na hapon and Merry Christmas tabi sa imo dyan. Kay Mayor Nonoy Cap Salceda dyan sa Pulangi, maray na hapon. And kay Vice Mayor Sampal, kay Vice Mayor Sampal dyan po sa Pulangi, maray na hapon. Sa mga councilors na Philippine Councilors League Albay Chapter, maray na hapon. Sa presidente niya mo, si board member Honorable Kungkong Salceda. Singat magbangon tayo'y And kay Vice President Lau Beltran, garo na sa garuyaon siya duman sa New York. ng gigising upang Kay Ma'am Ning Santayana, dyan sa Pulangi, maray na hapon and Merry Christmas. desisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Siringman kay former Councilor Eric De La Cruz, dyan po sa Rapu-Rapu Albay, Sir Eric. Konsi, maray na hapon sa imo and Merry Christmas. Ay nagigising na Kay PCL Executive Director Step Mirabueno, ang kampana'y tuluyan ng gigising upang dyan sa Pulangi Albay, maray na hapon and Merry Christmas, Director Step. kapag nakamtan na, tayo'y Kay Pading Felix Ador, dyan tabi sa Pilica Marinisur, maray na hapon tabi sa imo, Pade. And Merry Christmas kay Mading Claire sa mga igin, maray na hapon and Merry Christmas. Kay Ma'am Sally Balaoro kan BCCD, and of course kay Mading kinagista. Ruby Disolo kan Bicol Center for Community Development. Dyan tabi sa Banyag, Daragalbay. Maray na hapon and Merry Christmas. Tayong lahat manalangin, Kay Sir Bubit Silerio, panay tulong maray na hapon sir and Merry Christmas. tayo. Siringman kay retired General Alex Tamundong. Kapag Good afternoon sir and Merry Christmas. nakamtan Kay Jerome Silerio, kampan dyan po sa Manito Albay, ng higit Chapter President ka ng probinsyano. nagsasabi, Maray na hapon sa mga miyembros kaan nasambit ng party list. bangon tayo'y magsilakad at masiglang tunguhin. Kay former board member Giselle Richard Salceda, good afternoon and Merry Christmas, as well as to former Councilor Dante Medes Magallanes. Kapag nakamtan na, Oy, Sir Caloy Flores of Ginubatan Albay, maray na hapon and Merry Christmas. ng higit Miss ko na ang namit kan longganisang ginubatan. Former Councilor Caloy Flores. Maray na hapon man kay Councilor Tisay Flores kan Ginubatan Albay. Bati namin Merry Si Engineer Dindo Abiliano, ang planning officer kan man ito. Maray na hapon and Merry Christmas sa imo tabi, Engineer Dindo. Dakila. Dapat tayong
Oy, ang sa kuyang sobrina si Hilda Don. Upang Dyan sa Balabagon, Manito Albay. lumang bansa. Good afternoon and Merry Christmas. Siring man kay Leia Dadea Bagay. Happy New Year. Bagong taong sigla. At kung kayo Kay Sir Roderick Mendoza, kay Sano. nang Good afternoon and Merry Christmas, Sano. kakaasang kami Kagawad Caroline Rosillo, kan Kabakungan. Good afternoon and Merry Christmas. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. Kung kayo'y lumigaya, pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magkakala. Oy, siring man kay Ma'am Jane Ardales. Christmas, Kay Sobrina, maray na hapon sa imo and Merry Christmas. magagala. Oy, happy birthday pala sa imo, Ki. Kung taong sagana, Kay Cristel Santillan Dawal. araw na dagi, Happy birthday sa imo. yung manatili sa buhay. Of course, kay Klang maray na hapon man sa imo Klang and Merry Christmas. Kay Madam, kay Attorney, kay Madam Jane Sales. Kan Comelec Manito. Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year. Mary Jane Barakel Dain, kan Manito, maray na hapon and Merry Christmas. Ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagala. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya, pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagala. Merry Christmas, Christmas, kayo'y makakaasang kami magagala. Merry Christmas. Oy, maray na hapon man and Merry Christmas kay Sir Mondain and family, ki Ma'am Alba. Merry Christmas. Oy, sa mga aki, sa mga aki. Maray na hapon tabi sa Indo dyan. O gabos-gabos ng mga kamidbid niya to, mga kabarkada, mga padiyon, madihon, mga pinangaki. Maray na hapon and Merry Christmas sa Indo tabi. Iba na kita nin 45 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Ano pa ngayon sa tuyang mga puro pagirumdom. O yun pala nito ano. So yan bagang maray nga ni ganyan tagaro bakong masyadong seryoso kita sa mga paputok na yan ano, magamit din mga paputok. Pero just the same kay puan man giraray na sunodun niya to ang mga patakaran no, sa paggamit kan paputok. Ang pinag-advise baga sa tuya, iwasan yung kita mismo ang magpaputok, kundi magpasiring na lang duman sa common area na ididesignar kan mga local government units niya to kung saan magkukondusir nin fireworks display duman na sa nakitatabi maghiling. Kung bako man magkuan na lang nin mga bagay na papatanugon niya to na bako po ining pinagsisindihan niya to na may pulbura. Lubos ang kasayahan, ibig ng Pasko'y umiiral. Good afternoon and Merry Christmas from Reverend Father Jess Obias. Masaya Pasiring po dyan sa mga taga Karamuan, Camarines Sur. may awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y lagana. Maray na hapon man and Merry Christmas kay Marilyn Manyusa Arborilla. Dyan tabi sa Katungawan. Asin sa imong pamilya. Ang kalungkutan
Hoy, kay former Vice Governor James Bragais Calisin, maray na hapon tabi sa imo, sir. And Merry Christmas. Kay Mr. and Mrs. Matias, kay Chalisa Matias dyan sa Bakakay Albay, Merry Christmas sa imo. Kay Kagawad Toto Alvarado, maray na hapon tabi sa imo, sir, dyan sa Bakakay, Merry Christmas. Kay Ma'am King Calcinia, dyan sa Sangguniang Bayan kan Manito. Of course, kay Sangguniang Bayan Secretary to the Sangguniang Bayan, Joseph Matthew Bernal. Kay Babylin Datilis Logroño. Sisipan mga yan dyan kay Peter. Sira si panganin. So kabos, mga GO dyan sa Sangguniang Bayan kan Manito. Good afternoon and Merry Christmas. Hoy, kay Sir Toying Garcia, dyan tabi sa Ligao City. Sir Toying, buenas tardes and Feliz Navidad. Kuha nini, Kachila. Nag-istoryahan kami kasi Senior Toying Garcia, kung minsan nag-istoryahan kami kaniyo, Kachila. Hoy, kay ano nga ron kay ni? Kay Limuel, Limuel Alandi. Dyan po sa Pitugo Food House. Masiramo ng empanada dyan. Dyan tabi sa Sitio Pitugo, Kabakungan, Manito, Albay. Siya po ang chef. Graduate ini sa saan nga nito nag-graduate Limuel. Diyan lata sa Lasal, St. Benilde. And nagtrabaho ini sa Italy. Kaya masiram mo sa iyang mga pagkaon dyan. Masiram na, barato pa. And then ang ambience, yaon siya dyan sa may gilid kan sarong mangrove forest. Dyan tabi sa may Kabakungan. Magayonon ang view dyan kan mayon volcano. Habang nagiinom ka kikape, asin nagkakaong ka kan masiramo na empanada. Bako lang empanada, gusto dyan ki mga pasta. May mga may mga iba pang mga pagkakan na mga original sa iya pong recipe. So, Merry Christmas tabi sa imo, Lemuel Alandi. Diyan sa Pitugo Food House ba yun? Homemade empanada. Siring man kay Daisy Dagiso dyan po sa Buyo, Manito, Albay. Garo pigiling ko so pag mo kasuhapon. So ano nga ran kay niyo yung pirmi ko nalilingawan ining klase nin paggaro paghilot. Baga man hilot so garo may acupressure baga. Garo purti. Maray na hapon sa imo, Daisy, and Merry Christmas. Oy, kay Manay Mating, dyan tabi sa Manumbalay. Maray na hapon man sa imo, and Merry Christmas. Sa Pizza 24 palan, may programa man dyan ang mga senior citizen. Dyan tabi sa Manumbalay. Ang nag-organize man kayan, ini po si Manay Mating Trilles. Kay Juben, dyan tabi sa Burabod, Balasbas, Manito, Albay. Maray na hapon dyan sa Indo. Mga pagiribang tunay. And Merry Christmas. Yung mga parantabay niya to dyan sa may parte kan Mulad Bukad, Grande and Pequeño. Dyan tabi sa Ginubatan, Albay, dyan sa Masarawag. Maray na hapon sa Indo dyan and Merry Christmas. Kay Ma'am Venus, pati man kay Jeanette Alim dyan sa Kabakungan, maray na hapon sa Indo and Merry Christmas. Sana po maging maugmaan sa tuya pong selebrasyon kan Pasko. Sino si Santa Claus ang tanong sa akin ng anak kong bunso na naglalambing, bakit Pasko lamang
Oy, Sir Henry Nobela, dyan sa Alsma nito. Long time no drink. Long time no drink kita, no? Yan, Merry Christmas tabi sa imo, Sir Henry Nobela. Kaya siring man po, kaya kay Sir Mias, dyan tabi sa DepEd Division of Albay. Good afternoon and Merry Christmas sa imo. Si Engineer Toto Alcantara. Maray na hapon sa imo, Engineer Tol. Siring man kay Bel Arabaca, Merry Christmas sa indo. Sino si Santa Claus? Ang tanong sa akin ng anak kong bunso na naglalambing, bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Good afternoon and Merry Christmas kina Ma'am Ginya Datorlerin kan Municipal Social Work and Development Office sama nito. Siring man kay Primang Malo Daria Dagsil, siring man kay Marites, Sa tuwing Pasko kay Paulette Joy Daen Dawal. Merry Christmas sa indo. ang dala niya tuwina, alam mo na bunso, ang lahat halos, bakit may Kay ano pala si Ninang Hilda Asis Lopez dyan sa Malabog. Dati po ining Assistant Provincial Agriculturist. Siring man kay Ninang Chi Rebeta kan Apaw. Maray na hapon and Merry Christmas mga ninang ko. paano nga naging ninang mo yan? Mas matuwa ka pa dyan. Siyempre, may pinagmadrinahan sinda sa kuya. Ano, Ninang Che? Maski lamang dyan na buto-buto nin kuan, so uto bagang supig na tao mo sa ko, pirmi, radis. Pwede man iyan na mga, o yan na antak. Okay na sa kuya na regalo mo niya na Pasko. Mga pantanom. Diba? Kagawad Maria Dili Ala, kan kawit. Merry Christmas sa imo. Siring man kay Kagawad Jacqueline Dado Dasalya Dindam kan Hulugan. Manito Albay. Ginaldo ang dala niya sa tuwina, alam mo na bunso, alam lahat halos. Siyempre, dahil niya ito paglingawan na i-greet si Honorable Councilor Father Noli Alparse. Dyan sa Bakake Albay. Laging narito, minamasdan lamang ang ugali. Ay gusto po ini ang konsyal dyan. Garo chairman siya kan agriculture, siring man kan tourism gayon. Kay Eugene and Mading Ana. Si Santa Claus Kay Pading Eugene and Mading Ana dyan sa Tabaco City. Maray na hapon and Merry Christmas sa indo. lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin. Kay Angie. Pakinggan mo Angie Haylar dyan sa Banao. Nagutkot man ito Albay. Sa imong pamilya, sa imong mga magurang dyan. Maray na hapon and Merry Christmas. sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita, at aginaldo ang dala niya sa tuwina, alam mo na bunso, alam lahat halos. Baka magmuto-muto si Mading Ging Turalba Magdamit, ang sekretary to di Sangguniang Palalawigan ng Balbay. Kunday niya to siya i-greet ngunya nin Merry Christmas. Kasabay siyempre si Kasin Serna Barcelon. Dyan sa Sangguniang Palalawigan ng Balbay. And of course, i-greet niya to si Governor Grex Lagman and Vice Governor Ate Glenn Bungaw. Merry Christmas ang bata Sa tuya po mga leader sa probinsya. dahil sa araw ng And Merry Christmas man kay Kong Joey Sarti Salceda, pagsiling mo sa kay Congressman Idsel Lagban, mano kay Congressman Didi Cabredo, nanay kay Ninong at gabos na mga alkalde, maray na hapon, and Merry Christmas sa Indo Gabos. ang bawat bahay sa nayon at bayan may parol na
masabi. Christmas tree may ilaw, sa oras-oras ay O sa mga dahi ko tabi na great personal lingon yan, okay sayang tunay. balon ta sa Sabado, hanapon ko sa indong mga pangaran giraray. Anyway, mas gede kita dahi ko kamo barati ngunyan ka boss. Yaw man girarayan sa kuya po na pagtao sa indo ni na pasasalamat sa indo po pagiging amigo, amiga ni kagawad nung dawal. And yun, sana ang Pasko niya tungunyan sa pagi po kang bendisyon kan mahal na Diyos, maging matuninong, magaya-gaya, siring man pano-pano nin kaugbahan asin promesa. Merry Christmas, okay sayang tunay. Merry Si ano palang, lingaw-lingaw ko, dahil ko nag-greet si Charot. Charot Gunsa. Si Charot Ardalis. Sanggol na Charot, Merry Christmas. Siring man si Manay Mili. Si Charot, yaw ni dyan sa, anong ngaran ka ni, dyan sa may sipi. Daragalbay. Maray na po Charot and Manay Mili. Merry Christmas po sa Indo. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong paramientras na pamamaaram. Digdi po sa programang 2D sa GB. Ngunya na Webes. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Merry Christmas ang Sa ngaran man ni Kuya Nem sa kontrol. baliwang. Iniman giraray si Councilor nung Dawal kan Manito Albay nagsasabing Galing mo sa mapasatuya ang kaugmahan ning kagurangnan ngunyan nakapaskuhan. ilang Param, ay bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Sa ibong kanhagyat nin panahon, darakan pandemya asin sunod-sunod na kalamidad, ang Ako Bicol Party List dai nagpabaya sa paghanap nin solusyon. Hulitan Ako Bicol Party List nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang